Gati y'abamenyi korwa ase ensemo ya Keumbu egotoka ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache nigo bono bamochire oyokabere omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Rigathi Gachagua ase enkwana yaye ime y'ebunge eyio chingaki chi'etaro y'amatuko atato nabarai bande b'ensemo eria y'okoamereria serikali. Nigo enkwana yaye yarengete omobunge Zahiri Chanda buna nigo bachorete omorai otabwenereti. Gokwana nabariki b'amang'ana nigo baorokia okogechigwa kwabo na komwegerera Chanda buna nigo agenderete gokoria buya ase ensemo y'amagenderero ase oborai bwaye. Abanyabiasara ase omochie o Keumbu, buna inche omong'ina egento nakwane. Omong'ina ore Keumbu ase ebiashara, moroche buna tware kworia etintira, onye tari Sairi Chanda kanga ntorobete buna tokoraba iga? Ekero embura egotwa naki tokoigama? Sairi Chanda otokoreire amagenderero, egegotokosa neke? Rigathi Gachagua. Ekero ogocha ototebie ng'a aye cousin, igo ntagete ngokanie ekegusii iga, motranslaterie ekegusii naki nakanire buna inche omong'ina, ekero agocha akorigia esima tiang'i chikura, tiga amorigie ase nenchera enyororo, tabasa korama omweshimi omo omo MP oito Saidi Janda, ase intwe buna abanyari baria intwe natoisaine, naende nkonyora are egasi. Inche gosoera ase omohindi goteba. Omohindi nekara torigerereti, omohindi intwe ntorigerereti ng'a nekara y'omohindi. Omohindi otokorera amagenderero, ogerire mpaka chibasari echi chigosoa ogosoa gwoka. Esitima eye tobwate, epaara eye tobwate buna bono chipaara nchiche chibekwe erami wiki eye tari koera. Omohindi naisaine gose taisaini? Kwa majina ni mama wa Keumbu anauza sweet bananas. Mimi nimekasirika kwa ajili ya Kasawa vile ulikuja hapa Kisii Kama unatafuta kiti ya yako vile unataka, uza sera zako, achana na sera za mwingine. Huyu tulimchagua kama mwe, MP wetu wa Nyaribari Chache. Vyenye ametufanyia sisi ndio tunajua. Kama mimi vile ninaongea hivi, sikuwa na stima. Saa hii ninafinya stima, muziki kwangu ni usiku na mchana. Enyewe. Onye togokora chikura gose tokorigia chikura, tiga torigie chikura ase enchera ere endonge, totigane omogaka oyo gaki okorire amagenderero ekeene pi, neba ng'a nomochere oyio agotoa. In fact emechie nemenge abanto bakorara nchara. Gaki enabasorore buna bono iga nchara ande, amaene onye ndiri mwesimigwa chande arenge ororo enare kogenda amate ng'a ki ng'a omochere oyio ng'iye kende.